חשוב'ע בחורים, חשוב'ע אינגעלייט, ווער וויל זיך קריגן ביי פרשת גורל ביי בבא סדיא מיט אלע ראשונים? ווער וויל זיך קריגן? נאר וואו הייבט זיך אן די פראבלעם? ווי? לשם שמים מיינט דאך נאר לשם שמים. פשי דאס איז א פראבלעם. וואס טוט מען מיט דעם? הערט, זאג מיר ר' משה פיינשטיין, דער פוסק הדור, הערט א לשון, איינער האט אים געפרעגט, מען האט אים געוואלט, עפעס א רב, מען האט אים געוואלט אריינמישן אין עפעס א מחלוקת, און צו איין צד, וועגן כבוד שמים, ס'איז טאקע געווען וועגן כבוד שמים, רבותי הערט דעם לשון וואס ער האט אים געזאגט. איר האט פארשטאנען די שאלה? מיר ווילן אים אריינשטעלן אין א צד, אין מחלוקת אין איין צד, וועגן כבוד שמים טאקע. ר' משה פיינשטיין געענטפערט אזוי, מחלוקת, די אייבישטער זאל אפהיטן, מחלוקת איז ענין של פיקוח נפש, ווייל מען צאלט אויף דעם נפשות, די אייבישטער זאל אפהיטן, מחלוקת איז ענין של פיקוח נפש, איז ועל כן רק סנהדרין יכולה לפסוק וכגון דא, איך קען דא נישט פסק'נען. ער האט ארבעה חלקי שלחן ערוך געפסקנט תקנות עגונות וואס דו ווילסט אויף דעם קען ער נישט פסקנען מיר דארפן פון דעם סנהדרין איז ער מסיים כל אחד שם עצמו לפוסק יעדער איינער מאכט זיך פאר א פוסק ומחליט שהכי מתכוון רק לשם שמים אף שבאמת הדבר נוגע לרציחה ממש ווייל דער אייבערשטער האט מצילט אויף דעם נפשות נוגע לרציחה ממש נאר לשם שמים איך רעד דא וועגן די לשם שמים דו ווייסט ס'איז געווען ביי רבי יענקעלע פשעווארסקער. ביי רבי רבי יענקעלע, איינער איז אריינגעגאנגען צו אים, ס'איז דא עפעס א א א tape פאר קינדער, א tape פאר קינדער וואס עפעס ארויסגעגאנגען עפעס ווייס איך וואס, יענער איז אריינגעגאנגען מיט א בריוו פאר'חתמ'ענען דא א בריוו פון פון גדולי ישראל אים צו פאר'חתמ'ענען קעגן דעם tape ווייל ס'איז עפעס ארויסגעגאנגען עפעס, פארשטייט זיך לשם שמים וועגן עפעס א ענין לשם שמים. האט געוואלט פארחתמ'ן אויפן צעטל, האט ר' יענקעלע געזאגט, די מעשה איז אזוי, ס'קען זיין ס'איז א וויכטיגע זאך, קען זיין ס'איז זייער א גוטע זאך, אבער איך האב מורא פון יענעמ'ס קפידה, ס'איז א סכנה, איך האב מורא פון די סכנה. אבער דו האלטסט זיך עס א חילול השם, זי זיי ממשיך ווייטער, זיי גיי ווייטער. ווייל איך האב קאלטע פיס, האט נישט פארשטאנען, ר' יענקעלע זאגט מיר, ס'קען זיין ס'איז טאקע דאס, אבער איך האב מורא פון יענעמ'ס קפידה, ס'איז א סכנה. ער האט מורא געהאט, דער רבי רבי יענקעלע האט מורא געהאט, ס'איז א סכנה. אבער דו מיינסט דאך בשם שמים, זיך און זיי ממשיך ווייטער. בקיצור יענער האט געכאפט קאלטע פיס און געזאגט אה. ער האט, ער האט, צו רבי יענקעלע דעמאלטס האט ער אויפגעהויבן די קול אויף אים, ער האט אים געזאגט אזוי, גיב א קוק, דו האסט דא געקומען מיט אזא צעטל וואס דו האסט געוואוסט דו באגראבסט יענעמ'ס פרנסה, די tape לייגסט אים אין דר'ערד דארטן, דעם נאמען פארשווארצעוועסט אים, אבער ס'איז אלץ בסדר לשם שמים. איינמאל כ'האב דיר געזאגט ס'קען אנרירן דיינע שפיץ נעגל עפעס, קען ביסטו פארלוירן געווארן, ס'איז א מציאות, ווי די לשם שמים דיינע? נאר ביי יענעם האסטו געזען, כאפסט? לשם שמים. ס'איז א מורא'דיגע לשון אין בעל התניא, אין אגרת הקודש נ ו, נ ו שרייבט די לשון, ער הייסט עפעס א גראטשקע דארטן אין בריוו און זאל זיך אפשטעלן, און זאל אפשטעלן דער גראטשקע, דען זיין לשון איז אזוי, כי אין שלום יוצא מתוך מריבה, ובפרט ממחלוקת לשם שמים, אשר רוב הצרות והתלאות הן ממחלוקת לשם שמים, הרחמן יצילנו ממנו, את הלשון בעל התניא, אשר רוב הצרות והתלאות הן ממחלוקת לשם שמים, הרחמן יצילנו ממנו, לשם שמים. ווייסט די אז וואס איז לשם שמים? די משנה אין יבמות, אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל צורת הבת מיט די אלע זאכן, אף על פי כן, אה? לא נמנעו מלישא נשים, זיי האבן איינער חתונה געהאט מיטן צווייטן, די בעסטע מחותנים איז א שלום, זאגט ער, זאגט ער, ווייסט די טייטש שם שמים, טאמער אויסער די פינטעלע וואס מען קריגט זיך, אויסער די אינגען, איז אלץ די בעסטע גוטע פריינט, דאס הייסט לשם שמים, טאמער נישט האקט נישט קאפ. אויב אויסער די פינטעלע ווען די געסטע גוטע פריינט. אז נישט די אייבישטער זאל אפהיטן אז עס איז דאך רוב הצרות והתלאות און מחלוקת לשם שמים. ער האט ווי גדולי העולם האבן זיך געפירט לשם שמים. איך האב דערציילט ביי עפעס א דרשה אין עפעס א קבלת שבת א ליטווישע פלאץ האט דארטן דערציילט אז די חזון איש א באקאנטע מעשה א חזון איש האט געפעלט אמאל א צענטער מנחה ערב שבת מען האט אריינגעברענגט א צענטער א חסידישע איד. און דער חזון איש האט געהייסן גלייך מ'זאל אים באפרייען. פארוואס? ווייל זי צופילט אויב ס'וועט אים פעלן די אודי. די אודי וואס מ'זאגט ביי די חסידים ערב שבת, די געשמאק, ס'וועט אים פעלן, האט געהייסן אים באפרייען. איז דארטן געווען ביים דרשה רבי אהרן שייע רוטער, דער עולם ווייסט ווער דאס איז, שערי אהרן, געווען א אויסברוך פון חזון איש, איז דאך געווען דארטן בוי וויי. האט ער געזאגט די עיקר האט איר פארפעלט. א וואס? ער זאגט דער חזון איש האט דעמאלטס, ער געדענקט עס. איך געדענק דאס, זאג איך חזון איש האט דעמאלטס געדאווענט מנחה ביחידות, יענעם זאל נישט שטערן, האט ער אים פעלט די אויג. א מנין! איך ווייס נישט וואס חזון איש איז געווען א מנין, יענעם איז נישט אויף יענעמס חשבון, שם שמים, שם שמים איך דארף דאך מנין, אבער נישט יענעם. וואס איך מיין, דאס האב איך אנגעהויבן די אלע מעשה'לעך נאר צו קומען צו דעם נקודה. נישט בלאנק געזאגט אויף די אלע שאלות זאלסטו וויסן איין זאך, לשם שמים, מיט וואס נאך? מיט וואס נאך? יענער דער, ער גארנישט, ער זאגט, און ער האט אים געזאגט דעם לשון, אם מה לי להאריך בגנות המחלוקת, כי כל הספרים מלאים בזה, ער זאגט נקוט האי כללא בידך, איין כלל זאל זיין ביי דיר אין די הענט, כי עוון המחלוקת יותר קשה מעוון עבודת כוכבים, דאס דארף זיין ביי דיר אין די הענט. יעצט זיי ממשיך, שם שמים, עס גיין דין עבודה זרה לשם שמים? דאס איז ביים אייבערשטן ערגער פון עבודה זרה, דאס דארף זיין נקוט האי כללא בידך, נקוט האי כללא בידך גבוה המחלוקת יוצא קשה מאמין עבודה זרה כמו שמצינו באחר ושואל, יעצט הערט גוט וואס זאגט דער של"ה הקדוש, ובוודאי זאגט ער הגרוע שבישראל היה מוסר נפשו למיתה בכדי שלא לעבוד עבודת כוכבים, דער ערגסטע איד וועט דאך זיך מוסר נפש זיין נישט צו דינען עבודה זרה. יהרג ואל יעבור, איז ואיך לא ימסור נפשו לעצור את עצמו מלעשות מחלוקה שהיא קשה מעבודת כוכבים, זו שוין פון של"ה הקדוש, האט פארשטאנען דאס דארף זיין נר לרגל, נר לרגל אויף אלע שאלות, אלע שאלות דאס זאלסטו וויסן, דאס איז ביים אייבערשטן, דו ביסט א גרויסע עובד, זיי מאכן ביסט א עובד מיט א עין צו מיט א אלף. דו ביסט דין א עובד השם צו עובד עבודה זרה? ביים אייבערשטן עוון המחלוקת איז ערגער פון עבודה זרה. אזוי זאגט נקוט האי כללא בידך, כי עוון המחלוקת איז יותר קשה מעוון הנזכרים מכל שזו ואחר ושואל. זאגט ער בוודאי, זאגט די של"ה הקדוש, און בוודאי הגרוע שבישראל היה מוסר נפשו למיתה, בכדי שלא לעבוד עבודת כוכבים, איז ואיך לא ימסור נפשו לעצור את עצמו מלעשות מחלוקת שהיא קשה מעבודת כוכבים. זעהט ווי גדולי עולם האבן זיך געפירט, זאג איך גערעדט ר' אברהם דוב אויערבאך זכרונו לברכה, ער איז געווען ער איז געווען אין טבריה'ן רב, ער איז געווען א זון פון רבי שלמה זלמן, ער איז געווען די עלטסטע זון פון רבי שלמה זלמן, ער איז געווען א איידעם ביי רב ווערנער אין טבריה, ר' אברהם דוב פלעגט דערציילן אז ביי זיין חתונה, זיין חתונה איז געווען פאר עטליכע זיבעציג יאר צוריק, איז האט ער געזאגט ביי זיין חתונה דעמאלטס אין יענע צייט איז געווען די הויפט פארציע, דאס איז געווען די עיקר פארציע, איז געווען פיש. און די פיש איז געווען מיט אפאר תוספות'ן, און מיט אפאר טחינות אויכעט, אבער עס איז געווען די הויפט פארציע איז געווען פיש. ער זאגט די פיש איז ארויף אויפן טיש, און ס'איז געווען דארטן א ריח רע פון די פיש, נישט נישט געקענט עסן, נישט געקענט שטיין דארט. און אינמיטן, ס'איז געווען אזא א גאנצע דארף, אינמיטן האט שלמה זלמן זיין טאטע נעלם געווארן. נעלם האט אים געזוכט, מ'האט אים געטראפן אין משרד אין אפיס ביי די מנהל. וואס איז? דער רבי שלמה זלמן האט געדארפט צאלן די חתונה מיט זיין מחותן רב ווערנער, האט געדארפט צאלן האלב האלב, אזוי אפגערעדט, האלב האלב צאלן די חתונה. רבי שלמה זלמן האט פארשטאנען ער וועט אים אנצאלן באלד, אז מען גייט מאכן כפרות פון אים, ער וועט אים צאלן, נישט ער וועט נישט צאלן, אבער ווער ווייסט, ער האט פארשטאנען גייט דא זיין א גראטשקע, איז רבי שלמה זלמן אראפגעלאפן צום מנהל און האט אים געזאגט מאך א שווייג, איך גיי צו צאלן ביידע חלקים, מיין חלק מיט מחותן'ס חלק, מאך א שווייג, זאג גארנישט, געשווייג, איך וועל צאלן ביידע. און דער מנהל האט זיך צולאכט, וואס איז? ער זאגט, יעצט יעצט איז ארויס דיין מחותן פון דא מיט די זעלבע בקשה. פארשטייט פוסק הדור, צוויי רבנים פוסק הדור, איר פארשטייט וואס דא איז געווען? אז ער וואלט פארדינט דאפלט ווייל די ווייל די פיש איז געווען צודאסט. אבער דין תורה! דין תורה! לכאו' אויף דעם לא לכאו' שלמה לשון דנא בא דין תורה. די לפנים משורת הדין. איר פארשטייט? פוסקים, רעד דא פון פוסקים. מ'רעדט פון פוסקים. דערמאנט ווערט אין בית שמש א מעשה, מען פלעגט עס אמאל דערציילן דא, עס האט מיר דערציילט א זון פון הרב וואזנער, ער לעבט שוין נישט, ר' יודל לחיים, ער האט געוואוינט אין ניו יארק, ער זאגט אזוי, הרב וואזנער האט געהאט א תלמיד, ער האט געהאט א תלמיד, דער אמעריקאנער, דער תלמיד האט געהאט א זון, וואס דער זון איז געבוירן געווארן דער ערשטע אינגעלע. א אייניקל פונעם תלמיד פון רב וואזנער און ער האט געדאווענט מיט רב וואזנער'ס זון אין בית מדרש דארטן אין חוץ לארץ. דער בעיבי איז געבוירן געווארן זיין אייניקל, אלץ איז געווען בסדר, נאך דריי חדשים ארויס געגאנגען א ריח רע פונעם בעיבי, א ריח פון א בר מינן, א ריח פון א בר מינן פון א נפטר. געגאנגען אלע דאקטוירים, מ'האט געשיקט בדיקות פון די בלוט און טעסטן די בלוט אין אלע מדינות, אין קאליפארניע, פלארידע, ווי נישט, יח אלע דאקטוירים יחד כולם אמרו אז זיי האבן נישט קיין אהנונג פון ווי ס'קומט די ריח, ממילא קענען זיי נישט מטפל זיין וויאזוי מ'נעמט עס אוועק. גייט אריבער חדשים און ס'איז א ריח קיינער קען נישט אפגעבן, חדשים איז דער רב אוזנער זון געזאגט האט געזאגט פאר דעם זיידן, דער זיידע דאווענט מיט אים אין בית מדרש, דער זיידע איז א תלמיד פון הרב וואזנער געווען, זאג ביסט א תלמיד פון טאטן, פוסק הדור, פאר אראפ נעם א ticket פאר אראפ און זיי זיך מזכיר, פוסק הדור, טבעי. ער זאגט ער איז אראפגעפארן מיטן זון, מיט דעם אינגערמאנטשיק, די טאטע פונעם בעיבי, איז געווען א א געפלויגן אין און צוריק אין רחוב הלפרין אין בני ברק ווי הרב וואזנער האט געוואוינט, אין און צוריק, אבער ממש אין און צוריק, שוין, ער איז אריינגעגאנגען צו רב וואזנער, ער איז אריינגעגאנגען צו רב וואזנער, און און ער זאגט פאר רב וואזנער, ער לייגט ער לייגט א צעטל מיטן נאמען פונעם בעיבי, נאמען פונעם בעיבי, דאס איז דאך געווען די ערשטע קינד, און ער זאגט פאר רב וואזנער, ער איז געווען א תלמיד, זאגט ער פאר רב וואזנער, אז די נאמען פון דעם בעיבי איז נאך מיין טאטע, אזוי זאגט רב וואזנער, נאך זיין טאטן, זאגט אפילו די ערשטע נאמען גיבט מען נאך נאך איר טאטע, שטענדיג די ערשטע נאמען נאך איר טאטע, אבער דא די מחותן געווען א שווערע מענטש, נאך פארן חתונה געווען גראטשקעס, נישט געוואלט רעדן מיט אים, געגעבן די נאמען שטילערהייט געגאנגען. זאגט רב וואזנער, נו, אכן נודע הדבר, אזוי קוקט עס אויס ווען צוויי מחותנים קריגן זיך און גראטשקען זיך, און בפרט אויף א נאמען. פרעגט די אינגערמאנטשיק הרב וואזנער, תכלית וואס טוט מען דא רבי? וואס טוט מען? אה וואס טוט מען? גיי בעט איבער דיין שווער. רבי איך האלט צו דאס נישט, בשום פנים ואופן נישט, איך רעד נישט מיט א שווערע מענטש, איך מיט איך האב שוין געווען לעבעדיג ביי די חתונה, איך וויל נישט רעדן מיט אים. הרב וואזנער האט מיר פריער ווארשיינליך שוין גענומען א ticket פון ניו יארק אהער און און צוריק אויף נישט אנצונעמען דעם פסק. נישט אנצונעמען דעם פסק, גיי שוין אריין אין סאלאן, האט אים אריינגעשיקט אין סאלאן. צום טעלעפאן, הייב אויף א טעלעפאן און בעט אים איבער, און באותו מעמד צולייגן א נאמען נאך זיין צד, נאכן שווער'ס צד. איז געווען במעמד שלשתן, הרב וואזנער דער זיידע דער טאטע, האט געקלינגען איבערגעבעטן און האט מוסיף געווען א נאמען אויף זיין צד, האט אים געזאגט א מורא'דיגע מעשה, ער האט געזאגט פון הרב וואזנער האט מען גלייך צוריק געפלויגן, און ס'איז געווען ממש אין און צוריק, די אינגערמאנטשיק איז אנגעקומען אהיים, האט ער געקלינגען פון עירפארט דארט אין חוץ לארץ זענען זיי אנגעקומען שוין אין עירפארט. האט אים געזאגט, אכט שעה איז שוין נישטא קיין ריח, אכט שעה איז שוין נישטא קיין ריח, חדשים דרייט מען זיך ארום מיט דאקטוירים אין די גאנצע וועלט, און מען קען נישט וויסן ווי אזוי נעמט מען אוועק דעם, ווי פון ווי קומט עס, וויאזוי גייט עס, קיינער ווייסט נישט, ביי דעם פוסק הדור איז מען געוואר געווארן נישט אויף ווי ס'איז געקומען, נאר ווי ס'גייט אוועק אויכעט.